Seorang anak kecil lagi memancing ikan dan berusaha untuk mendapatkan ikan yang didapatkannya. Anak ini sedang lagi memancing, dia berusaha untuk menarik ikan dengan kerja kerasnya. Kita lihat dulu apakah ikan yang dia pancing apakah dapat. Dia terus memancing untuk berusaha menarikkan ikannya, berharap dia mendapatkan ikan yang besar. No, you keep Dengan going. hasil kerja kerasnya, dia akhirnya bisa mendapatkan ikan yang besar dan bisa memuaskan hati dia. Real. Oh, that's a good one, Lukey. All right. Oh, good job, buddy. A little smallmouth? Is that pretty cool? Open it. Okay.